Orasyon para sa mga palahubog, unsay tubag. Pagbago na mo. O mga mahigugmaon nga palahubog diri sa kalibutan, unta inyo ning makit-an og masabtan, unsay tubag. Pagbago na mo. Inom diri, inom didto, unsay tubag. Pagbago na mo. Bisag hubog na kaayo, tagayan gyapon ka sa imong barkada, ing ana kabuutan ug kasuportado imuhang mga barkada, unsay tubag. Pagbago na mo. Kung makaamot gani, magsakit kunong atay, bagag naong nipis ug atay, unsay tubag. Pagbago na mo. Sa litrang R, red horse. Sa litrang T, tuba with suka. Sa litrang T, tanduay. Sa litrang G, GSM, Hinebra San Miguel. Unsay tubag. Pagbago na mo. Mga palahubog nga ang pulutan himuong panihapon. Unsay tubag. Pagbago na mo. Palahubog nga libog kung mahubog. Unsay tubag. Pagbago na mo. Palahubog nga magsigig English o magtagalog-tagalog ug mahubog, unsay tubag. Pagbago na mo. Kini nga video para kini sa mga palahubog hangtod sa kahangturan, unsay tubag. Pagbago na mo. Amen. Amen.